coup c'est lui. Oh oui, il correspondrait bien. Ça serait bien ça. À gauche là, ça se trouve dans le coin de calme. J'ai rien fait, le délire. Ouah, je l'ai loupé. Ça avait pas l'air vilain, putain. Voilà, c'est baisé. Oh putain, il rattaque en plus. Rendu. Décroché. Ah. Oh, poisson. Comme une perche. Ou un tout petit broc. Ah, je crois que j'ai plus rien. Si. Ah si. Oh bah un chefenne à mon avis. Un chefenne. Non. T'as de la chance. Attention. Non. Oh, c'est une putain de perche. Voilà. Masta, mon gars.
Bah là, elle est gourmande. Ça, c'est une perche gourmande. Ah putain. Ah ouais. C'est combien? Je sais pas. Oh, t'as la cartouche que je viens de me prendre. Oh, putain, ça y est. Putain, le con. C'est maintenant qu'il va combattre. Ah, c'est bon. Oh putain. Sérieux, faut qu'il s'accroche. Peut-être me mettre enfin à faire du poisson. Non, c'est... Peut-être enfin. Ça y est, ça commence. Deux petits grands trucs. Ah bah l'autre était beaucoup plus beau par contre. Hein? L'autre il était beaucoup plus beau. Mais bon. Tant pis. Ah, par contre la boîte qu'il m'a mis le con. Eh? Ouais. Pas beaucoup mais. Ouais, c'est plutôt pas mal. Ouais. 55, 60, 55. T'imagines, j'aurais pu en faire 3 en peu de temps. Oh putain. Attends. Putain. C'est un bon 50. Putain, mais tu me casses les couilles, toi. Je fais un peu.
plus beau du. Reste là ou quoi? Hein? Reste là ou c'est où? Ça y est? Ah,